Hello smart people, e media kalae. Espero que todos tenham condição um dia. Hamutuk falei ao Vitória Gomes e a programa Inside. Sharing is fun. Baik di samping lorong Ohinyang, hausnya lori smart people sirahotu hatene klien liutang kona ba area fotografu. Lihu si peri tu ida nabe makagora dadaung marko na presensa iya sala VIP GMN. Entaun, ita hotu kriyoso karkatene, ma ita kompanya lemang ni perfil badak turmai. Smart people, hunarong kompletu Bernardino Suarez. Prefere lihu hunarong bolu, Dino Suarez. Moris no bot e município dili no mão Bernardino Suarez se partilha meita hotu konaba arte e a fotógrafo e a programa Inside. E a educação remata estudo nível secundário e a tina Rio Lua Tolu e a escola 28 de novembro dili. Continua estudo licenciatura o se tina Rio Lua Hitu to Rio Lua Sia e Academia Comunicasi Indonesia, Akindo e a área fotógrafo publicação nian. Alen dene, ia tinan riun rua sanulu to riun rua sanulu resin rua tuir trenamintu ia Perth, Australia kona ba Master Class on Photography and Digital Management no International Festival of Photography Foto Freo hotam formasaun sira selo. Ia kareira atualne servisu hoknar hanesang Associate Director ia area dokumentariu fotografi, graphic design, animasio no capacity building ba area hatne ia kompanyia Blue Milk Studio. Nomos oras ne de daun, halo levantamento kona ba tais no tradisaun ia tina sanulu risin tolu nia larang. Ok, hanesang oi ta kompanya hoto na maun perfil, antau mai te directamente ho dia soru no dadalia directamente ho maun. Olá, Maun, dia kelai. Yeah. Agradece te, bes na contente tau Maun bela marco na presença yane. Bada hulu kliu, yane Maun bela partilha la ba smart people sira ho tu incluimos hau, kuna ba razaun saida maka Maun hili fotografu sa yane sam paixaun ida, no kari ke hetan inspiração hu si familia ou hetan inspiração hu si fating ruma ka background studio rasi. Primeiro, tamsa fotografia, ida tamba paixaun. Tamba gosta deste ki kedas. E da falemos inspira então se não é pai tamo nia o look e a tempo o se que nia sempre nia máquina fotografia ida então bolo SLR tempo SLR máquina manual muito usar o look então sempre haré LED e depois o enhirau acaba secundária ao hatene kata kauna dalang ia fotografia antau aprende i momento na ba i o limite sambara ia se la sala au comesa ia 2001 2002 2003 ia na ba tam o limite sao i acesso ba informação nos menos de TVs antau au aprendeu si colega balo e empresta colega serania máquina fotografia e depois hasai foto no hola tene momento no colega sera balo agora sai compadre tande oh foto dia ganto no vai carecal carecal dala no ne antau e na ba hau haklen antan e fotografia e depois ao momento eu estudei a literatura portuguesa e o UNTL e depois eu decidi para ir para a Indonésia para suportar os colegas balo colega para ao para a Indonésia para estudar a fazer fotografia e a mas a fotografia focus liba e a área publicidade para produto mais comercial e depois se na barra ou aprende fazer jornalismo se há um mestre há um docente nessa part-time no fim fila mais em Timor e ao serviço nessa fotógrafo e a um mito momento na barra
halo spesializado liu iha dokumentari, esai fotografi, portrait. Fora sesti usiau ne studio na leu halo iha Indonesia, mai be no fim halo spesializado liu iha esai ka dokumentari. E tamba sa fotografia ida kosinti area sesai da det maka artista da ka profesional hambrik ba. Tem que ir a razão e da primeiro tem gosta, né? Yeah. Tem gosta e depois sai da tanto música, tanto qualquer área. Primeiro tem ir a paixão. Sim. E sensibilidade. Yes. Paixão, sensibilidade. E how usa fotografia ou a enrira lá você tem o serviço dele. Mas bem, lá você tem o processo fotografia, né? E ita a noinca lá. Ita car câmera maka ita fuin sai photographer, mas lá é processo fotografia né acontece aí né, né mas dalbara é uma de peça importante se máquina fotografia né los máquina né mas be 12 inch que 12 e a máquina nem coto né bem mas nem capota né processo fotografia né acontece o antes ita ba fatin lá os acontece o enhir auto no mais GMN que ao fatin cobertura mas ao fim não em fotografia lá fotografia não acontece antes o enhir itania editor que o semana o em baixo fatin e dança né halo assignment e dança né fotografia na processo fotografia não acontece né imaginação ao imag para o enhir ita to e fatin na vez de serviço bana né ita interpreta traduz então o que for a teves então você quer paisão você que quer lá tá mas me balo no meio que paisão né então você pode ou na cai se ele for em Romania mas foi em Sira buka fala sem objetivo mas bem mal nem paisão você que quer as o que então é né no dar peri tu ida mas bele explique a definição você fotógrafer no ensa cria arte ou se imagem ida ok rola bolo no peri tu mas bem ida tamba ita mana aprende tu ita mata né sim tamba raiko neve likliu tu considera itu yang nene se aprende hela duke ita de itu amper itu lagliu itu para na aprende então definição de fotografia ok princípio básico fundamental de fotografia nem que ita grava e mundo jornalismo ita de hang grava no muda realidade ao grava realidade ida ao muda realidade ida ao muda realidade né insa wahira mahare fotografia né provoca ema por ibukan. Nah, agora, você mantém o contato com uma fotografia, nem te resumo o outro lado. Stop em pau. Fotografia dia que não me será. Fotografia dia que não me será. Ok, o look antes de ir Timor é uma sunset sunrise. Yeah, lost. La sunset sunrise, nem los fotos dia que mas bem, você te resumo junto conhecimento fotografia tanto técnico, conhecimento abstrato. Fotografia ni terjemuh membuat roda stopping power impact. Wensa, wahira emak loke jurnal ida ka magazine ida ka oh emak lawe fatin rumah emak para. Wah, fotografi saya mana? Stopping power, halo emak para. Segundo impact, impact tu fotografi ane. Wensa emak luku bahaya imagen ne. Wensa emak oh afinal iha Palestina orang sana. Anto emak kunci oh mana ne hukunya sih ni ulu kan sana sobreviventi. História husi fotografia né então stopping power né isso será criatividade impacto né isso será e a arte e a arte e a informação na be cliente liu com a fotografia né ou isso é mais até né da laruma e a imagem tanto vídeo tanto e tudo com a visual né bara produto bara e stopping power mas depois é mais final but. Lahia. É mano filha nem lá não encontra imagem nem cá. Sabe mano errar né? Né bem, então tem balanço ho impacto, ho arte, ho clamor. Tem ia obra da tem ia clamor. Então é maca criatividade ia stopping power, arte né ia impacto né. Botruan lah nes. Sim, bos. Ia stopping power itu ateni katik tepara, tamu saya dah mengira tare, itu komesa observa, ia nampak ia arti dan mahal itu tepara. Sim. Okay, smart people, ia ni itu sehusu mus mau karik mau ateni kriteria balu in satu saya fotografer ni, no mus objektif fundamental si fotografu nerasi. Ita fila ba kontestu Timor, ia ruang. Ida,
kamera nenain ida fotografer o cameraman o filmmaker ia ita distingi babatrua tama fotografia ka tanto video tanto filmi ka fotografia fotografia ni fai batolo i proses tolo ne faktor tolo kamera ne wing kamera ne rasi i terceiro kamera ne kutuk ne ida kamera ne ne 12 horas ne bela prende ida ne bahau ni siha klase ida kamera ne nai los ita hola kamera ohing abang hau fotografer tena laya ida kamera oing ne relasiona ho seda relasiona ho itni sensibilidade ita hare momen na ve iha kamera oing un sa ita hein un sa tam ne ma kansa ora street fotografer sirva na seran tam sira atensao bahe oing mai be ida kamera ne kotuk ne ne bahau lifetime ne prosesu da nunca para tamba iha faktora kamera kotuk ne ma ezizi ita ita tem estuda semiótica, ita tem estuda estética, ita tem estuda filosofia, psicologia, né tem ser, antropologia, sociologia, antropologia, saída de, matenek saída de, mas na B facilita how o de halo on serviço né. Depois kan área na B it halo, okay, maioria é né jornalismo. Ya né ita ia mau senior jornalismo sira ke na B antes somos inspira how makaslos, anse ya né mau lirio Tunda Suparo, Nelson Turkel, Nathan Mount Seranabe, itu berkuliah kata ia area fotojournalismu. Mai besi itu kuliah kon ba fine art fotografi, fotografia in general, arte fotografia, anton jornalismu nih separte ida. Agora ho evolusi fotografia nene itu bel dian kata itu kontrol lah itu. Mai ho metodo yang ho aproximasi yang ho. Mai besi ho toto fila fali ba fator ida. Kamera kutuk nih. Tam faktor oeh oing nih nih 12 horas deh. Dulu faktor kamera. Hau hola kamera mah hau studi nih manual kabo kutuk. Hau tuir kursu fotografi basic kutuk. Teknik panning zoom in buat sih nabeh basic sana. Mah nih pis to tempo deh emane husbane an nih parana. Nih label kontinuada tam nih lah lokes anela ada iya kutuk nih. Antau nih aida nih mezizi ita, for example eh. Agora hau 12 anos ou 13 anos ou não, concentra e tais, símbolos e tais. Então, eu falo é saibara com a batais, documentário, traide, tina ainda nem foi rano em atua, tu falo produz, bota publica, bota uma, relaciona ao projeto, né? E, então, eu não sei how tem ia conhecimento selo estuda com a simbologia estuda com a área será de também how ni assignment there is how ba how tem ia conhecimento na ba Saudi, por exemplo, kita tengke studi itu, oh saya maka istilah narsa dasar nih. Nebe bahau fotografi los hobi. Saya mah deh, oh hobi fotografi emas seser dari saya fotografu lah ya. Tambah, oke saya itu saya kasamento, itu saya disculpa, itu saya kasamento, itu saya komersial, oke itu yang barat tu. Ho arte mah keluar itu lah dong. Okay, smart people, interesante tebes, tamo mau oi menciona ona ponto sirak nebe mak importante tebes, ka kriterios nebe mak, ita bela fotimos, pontos importante nebe mak kohi mangkulia, li liuba, smart people sir nebe mak interese ia area fotografo nin. Mai te akompanya lai publicidade tu irmai. Back again. Ini itu seia conversa signifikante hirakan. Então, ita husulai mau bela explica mai amiko na ba fotografu primeiro mau hasai ho capture kamera saida. No hena ba precisa kamera qualidade ou lai. Okay, se fotografia primeiro au la dia ne fotografia ida au primeiro ho kar makina ho sai makina lai. Ye proses lukida. Au bela ne periode tinam primeiro na ba au explora fotografia ne sim. Hau ni obra dan nabe hau si gosta to obra ne nama tina primeru ida hau komesa fotografia ne tamu ya nabe lahia inocentilos lahia influencia hau si conceito en oin lahia ne puramente explora traduz interpreta hau ni manera hari mundo nau ida ne hau si rai ne la sala iha 2000
2003 na behu sirai to agora e dal Roma filho de falba ba consulta falba rei filho. Agora em relação câmera. Câmera né Nians pontire. Haula bele hola viola da carun la limar. No hin loron ha toca dia queras. Nela bele. Laia câmera da que atu dian haun conhecimento zero hola máquina na mai ha profissional queras. Né impossível. Tamba haumus tem aprende o isa controla a câmera né. Itna rua bele sai, por exemplo, o ia 2007 havia exposição no Alan Fetura e diante, né? Ou também mão usa a câmera dia. Okay, então, Alan foi falar ali na câmera, ou foi falar na câmera, vale. Bele ha sai imagem da nabe, itna rua, hanesan kala. Lá bele também tem que conhecer a câmera, né? O insato controla a câmera, né? Factor, human factor, né? Sempre sai be nascer na ba da nebe sei ter conhecimento qualquer medium na beita usava ita bele cria obra sine nebe haula dum fiar kata câmera sai factor ida na be tem câmera dia tem mínimo 10 megapixel ne suficiente para ita produz foto uma A4 A3 bele ora iPhone, telefone, não sei, e haudala baragons, hau senti, e ato agora, hau e fase da nabe, haula coi emate, né, hau fotógrafo, tamba será, ita usa máquina bot, né, ita terror liu ema, formaliu, ita toba, de repente hau tama e sala, ida né, hau máquina rua, lente naru, Eman subarang, eman lah turun niang lolosan. Nabi fotografia nih bahu hanu metru approachment. Fotografia nih pendekatan approachment. Hau mai turun nih ita bot toman teh hau nih presensa atunu nih ita bot lah senti hau nih presensa. Husine mah proses fotografia nih fuin lau. Tambah hau halu barak hau halu esai. Antong hau gasta tempu barak hau eman nih. Hau Sorunain, por exemplo, Sorunain La Clubar, Sorunain ser hau visita bane, né? E da la barra hau hela semana, da semana rua, sira atunu, né? Sira lana creda, la tau hau ni presença, e da la barra hau akar gihe ka máquina na nabe, hau vele tau de tan matlara. Ah, ima la tene da hau na, ne dikliu. Tam ne, emane puru liu nia la acting falika, nia la subara. Nene, ita kulio kona ba kandeta. Tamo quase valo a tene kata si camera ma pele reta imagen me fura que ma vel yusi conhecimento ita mahalo ya ita mahalo imagen ne imagen fura que sim digo si tene conhecimento sira ya dia antau hene ma un bele menciona he la memoria en el mema ka sa hene san privilegio ya carrera fotografo ne fotografia na augusta tamba wahira darum komi kito ho sente estranho to wahira hau tau na makina iha hau ne mata Hau sintan sa hau ne invisible. Ema la hare. I hau bele hare ema ne. Mundu da iha viewfinder ne luan la limar. Mesmo ke ne kik fizikamente ma be wahire ita hare usine. Mundu ne luan la limar. I ita bele hau bele konsege hare maziculos. Hau bele konsege hare ema da nia klamar ka. Ita la tene unselublos, estranilos. I dala ruma Hau kono hasai iha assignment ka hau halo la cobertura ka hasai la foto malu kuruma limus halo kunyesera. Karek tamba itulah tene emana ni lakon teni identidad iha viewfinder ne ni hau la bel hal diferensia hau tende ne hau main subject secondary subject hau background mana ba mai be emo tutune ne mostia emana identidad ne lakon tia. Kusine da rumah hore tuh, ayah hanya hanya aman sarana hanya lihat lah ikut tuh ngomong langsir. Mungkin tamu konsentrasi tuh. Ida ne momen orang hau goza lah limar, hau enjoy lah limar, hau sinti kata hau ne emal lah hari hau sinti hau bel hari borus ema, hau sinti sa matan roh ka lah ne. Strani lah ne, karek tamu gosta lah demais liu, depois hau gosta liu tambah fotografi ane melor hau punya sebarak, ihal hau seti moruan liu tam. Tamar mayoria haunia cobertura in foho liliu tina sanul racing nene hau konsentre hetais
ao fokus liu ia simbologia tais da romans tais los palos tais suai tais la cluba então halo ao conhecer uma bar ita é belo bara ita aprende bara na universidade morisi da nave e ao sinto privilégio lá lima também oportunidade de conhecer lia na bara conhecer veteranos bara é uma maioria uma maioria na história é uma maneira de mundo então ida né ita hanesan ita oportunidade a sai é uma né ia ia momento da nave ita mutuk né e capaz lá lima ora que tens mal. Ya, então mau bel faela mau nia desafio ser nebe maka mau asoro durante ni e no insa ultrapassa e no mos itare pa situação real e ma balu copi imagem si e ma ida si ra kusir sempre copi imagem o insa mau nia noin usi plagiat siren. Ok, dificuldades hau senti tambar natureza fotografia ne hansa ne se si engel dana la dia o koko fala engel selu ita buka sweet spot husi momen ne kau si eman ne. Nebe bahau desafio e fotografia ne tengi desafio. Ita tengi hadomi desafio. Ita tengi dansa desafio. Ane sen hela lorong buat ita beruki ki hela lorong buat ita tengi dansa na unik solusan. I depois ita nebe bahau desafio tengi iha. Desafio mahalo ita diferente itne obra ne diferente ho ema selo. Buat ida zona seguro ne la dia kita. Zona seguro dalam dalam rumah beli. Zona seguro é led. Ita monoton na. Ita monoton na. Ita level cria buat ina be. Ah, tambah seguro he zona ida ne. How lili multimedia ni evolusau ne ne. Ita kontrol lah tam fulena fulan ruh buat fumusu. Anto se ita mantain ita ni zona seguro. Lah clear ita. Ita doko na moto na iha iha la lorong bawon tida be digital ni be kontemporaneo ne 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 be se ema da hakar cloud dog ne teng hadom desafio ne teng hadom desafio i mahira ni hasur desafio ne doke ita hasuru ita conclui desafio ne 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 be atu ne ita lau be kita buru sende ita sahel le agora kono ba plagiat akontesi barbara ke fotografia iha obra kulit zara plagiat ni ita fahe ba ita bel fahe ba buat lima i balu li kriteria lima ita iha copycat ita iha replacer ita iha mixer recycler ho idatang ho la lembrat no por exemplo copycat nene ni produce lo ne produce ni foto ema ne obra ni submete ka publica usa ne nara dene como acontece ne depois recycler nene hansan dala ruma futfal fotografia ida pinta fale la menciona fotografia ne senia replacer ne hau foto por exemplo escrita hau foto paragraf ema ne hau hau la citação hau dihande diang hau considera hansan ne. Por exemplo, nessa mixer lá, eu fui obra em rua Cahat, eu tal, eu falo sobre uma obra, lá menciona Narceda. Não é diferente ou inspira, é? Inspira, é me inspira então em selo. Inspira, eu fui, eu me inspirador de maneira de mundo, eu coco de mundo, ou de maneira de mundo, nem óculos, nem. E da nede, eu label de direta, nem obra. Também não é risco lá, é claro que ita content creator agora, tanto fotógrafo, filmmaker, ita expose los ba risculos, ita expose los ba botida plagiat na tam instant. I maiore plagiat na acontece nene iha level ida beginner. Bahau o ita plagiat na o beginner. Beginner. Ne beginner, mesmo que o experience tinan sanuru anulu, o he caliber ida diang go internacional tenu meso plagiat, ne beginner. Beginner olah conhecimento. O a sensação da cara sai ele tá cara em hatten ele tá cara em hatten ele então ideia lá é ona how kau relasi emani ideia how né ideia lá confiam falta de conhecimento lá influência nia lá é referência e ikus liu o insato controlang ema da ho dala barak se art ita considera itnya ang ne halo deh how eh se prosim artista da nia tinam barak ona area ne ema barak hatte ne ona ema bolu ne artis ona nia teng iha responsabilidade etika da etika kata se hau halon sane honar mo ona laskla ha ida ne mit teng karne te
kata oke okay, ideal ya, ideal lainnya parece que precisa falta piknik bate fohon apa dia narsel idea na michael idea na michael la bele ne me bahu pe ma plagiat ne beginner de servicio la ya conocimiento la ya responsabilidad narsela idea la ya piknik ba interesante bisa asa para zoom ser de healing ya Oke, dan ini si plagiatnya. Ita tadi kata menghirai ita kopi ni. Ita lagi on idea. Nampak presisi ita lausai. Ubel hitam vali konsumen tu fong. Kau idea rumah usi. Fatin memang itu apa? Influensiatnya ang ita label kar obra ita deh. For example, how he fotografi, how inspira how ni ang ho pintura. Usi Salvador Dali, Frida Kahlo, pintor barak ke influensi how ni be manera hari mundu. So ke ho pinta lah ten eh. Kalau lebih pinta atau tinta, entah kalau pinta file oh narom. Tapi prinsip fotografi, in terms de composition, lighting, ne hasa lighting, fotografo barak aprendi usir Rembrandt. Kono apa interpretasi, itu bel foto Salvador Dali, Frida Kahlo, i pintor barak yang mak. Entah pintura atau fotografi ne hanesan de, linguazen malah hanesan, medium malah hanesan. Ida usa tinta, ida usa narom. Se, por exemplo, se pintura lá bela, ou inspira não se música, ou se filme, não sei lá, ou se letra ruma, ou se sai da dele. Mas ele tem Hanoi na cloque, então, Marcela, ou da ruma precisa ou não, vai healing. Ok, smart people, na fatia na tia canal GMN, então se acompanha a publicidade, tu irmã. Oke, smart people, fila fali yang untuk Hau Vitor Gomez, iya programa Insight. Tiak, iya nafating ini, kami se convida mau, ho di halima rituan, jogus fast game, lebih ke normalmente sempre halima ho guest di rehotu, entau iya fast game ida ne, mau se resposta, perguntas nama mami fo, iya 10 second nya laran de. Sing. Oke, mau pronto ne? Ok. Yane, perguntas primeiro. Mão prefere ele usar filmmaker, videographer ou tocadores? Uff. Eu que Oi, Lítena. Fotógrafo. Fotógrafo, ok. Fotógrafo, quer que estamos saindo? Fotógrafo também ida liberar ida hodi belharé hodi bela goza hodi bela rabat bahaya acontecimento da privilégio da be ita livre how sente livre e com o jornalismo e da luma fotógrafo a jornalista será e acesso sim por esse momento ida né e depois bela lura ao lado conhece Emma conhece Emma Barak, aprende Barak, ini hau tinggi estuda dan lain dan apa. Hau sinti saya lahir fotografia karek hau lahir conhecimento dan lahir orgulho dan sahau dan orang lorong. Lebe fotografia nama lori hau dok lah lima. Ia ne ia pergunta segundo nian, kini saya fotografer ia foho ou tasi? Ia foho. Ia foho. Tami dah hau nani frahul. Ogor aprende lah tama tasi, le foho si luang lah sudah kutu. Ya ikus liu, descreve liu fon tolu kona pa suceso. Suceso, servisu makas, rona, no label para. Interesante TBC. O insa maunya mehi fotografu ia futuro. Saya Timor, movimento evolução fotografia ia Timor tina sanulu tina lima nen kapas la lima necessidade ba mercado ba fotografia né anda ao conta história então uma hira hauba jogza hauba estuda fotografia nova ia colega russo filho ba Timor hal será vamos a fora com Sekarang nanti di sini nabi nak pang foto di dot pang foto loh orang kan. Misal foto ekonomi ke pertambangan ke industri. How then okay nabi kan doku. Aprende deh. Mas nufi film aja sih. Iya ben. Narsel tak mercado lah iya. Dalam rumah teng halu kasamento teng sera. Mabe depois de itu taman 2008 mai leteng nene mercado komisi iya na Emma começa a sentir uma necessidade de Emma, tu sai a uma foto dia, nem ia uma.
Iya ona i mas antes ne 2010 baku tuh bat Timor fotografi dia kena sunset sunrise. Lorong lorong ne kaburan semantul unie bekino ren. Oi mama mukas. Mama mukas. Oh fotografer lu jalan senaruh kan sana mama. Hari evolusine. Mai be depois de 2010 mai oing ne ema comecei a camera, ema comecei a entender a importância si si be visual ne. Instituição sira jornalismo mus começa avança ona na sera na então mercado fotografia ne Luan Lalima. Oing hira hau começa a ser ranço o colega servusi di photography community. Ia hau ne belum balu dia halo ansa ne. Wah mati follow di mercado. Hau den lai. Tambah ida ite tinggi mercado ni tinggi kare tambe fini ba para wis satu hamur mercado tinggi hari interes tinggi ya. Ema interes barak, ema usa kamera barak, fotografia nene nia klase ne sauna. Necessidade iha ona. I claro se hau hanuring ema hau para aprende na hau tau. No ite tinggi tau. Itanesan tutorida ga itanes treinador ida itan semestri itanurema mai be ita para aprende ne cuidado na mai be ita hanuri ita musa aprende tam prinsipio hosi hanuri ne kan ema na be hanuri ne aprende dala rua então hau sinti la iha i hau musa aprende lintang i ita loke ta mercado luan tan interese ba fotografia ne liu arte tam ho arte fotografia arte ne ema kan lori ta badok. Nebe hanesan sharing hau gosta sharing kolega sira Marcela label para aprende total mereka iya oportunidade na fatin aprende foto aprende sim sempre ia dalam para to aprende sa usi ema da label de futuro ema da o matene kan sana mau aprende mas dala rumah tiu sira itu bafo kapas lah yang berita aprende buat nanti. Kurang TVC. Entah aduh, antes aku termine ter segmen itu ikut nih, mau beli hatu hela quotes motivasi, kau napa fotografer nih? Saya tak saya foto si Engel nih, la dia kokus si Engel selo. Fotografer tinggi hari mundu hansane. Saya itu hari nama mundu hansane problema bayi terlaya, challenge bayi terlakon tu. Tama easy, aku grup dia itu, oh aku ses itu, oh aku heing itu, heing. Maroman ni perwatona mahu foto. Nede trokan angel, trokan angel. Se foto nede trokan angel. Oh, se la dia klipa right kamera. Mana tu jangan. Hari ni. Khusyuk, bas smart people sira karik dia paisau mau cara katen fotografu mau beli foto hela advice bas sira, hodi sira beli foto tenisan conhecimento ide hodi bawa ini. Okay, ansoi hodi ya. Hola kamera la garante o iha kamera la garante ita sai fotografer. O insat sai fotografer. Primero conhece sasang beta usa. La rebe fuli. Se sasang ita domina, ita bel usa halu dia. Ita bel harukan ne programa ne hode hal servisu na beta kara. Ne ida. Depois conhecimento sira na behans ita dihan acompanhamento ba fotografer ida man ida ne tenge ema na be hakerek tenge le barak lasle ema na be tenge ten pratika barak antau hare foto hare imagen los hare ret ui ne gaya le hare estuda o a final ita fera foto ne pur layer ita hare ita narsera unsani inspira ita le kon ba fotografer ne ne ida ne faktor ida mana? Ne basic ulah lima, ne teng hari. Ida conhecimento sira na be hansa depois de clear na are ne conhecimento sira na san psicologia. Psicologia sira se ema ne comercial ne tenga tenga tabulu color psychology. Orange ne basera o ida ne basera. Zoving ne produto ba zoving ne korteng hansa. Ai o hansa hau ne obra ne fos sentimento específico ida ba ema da hari ne. Nah itu kuliah konon psikologia, antropologia, saya itu hampir bah kultura, sosiologia, kultura. Depois ida agora hau obriga hau tengah aprende falen hau tengah studi fal etnografia, tambah sera. Odi hau tengah simulu deh sita, odi hau tengah simulu deh umur lulik nene hau tengah buka referensi etnografi, hau tengah servisun fal ema nasera. I nu film fotografi ane 20% deh. Restu nene tengah aprende fal buat selo.
E nebe la belle para la belle la belle sera hare foto bara consulta ransu e comunità di explora foto ne tam fotografia ne luan la limar ne los hobby de se hobby ne para ne 12 horas ne 12 horas da hobby ne ma be se ni considera ne ane san profissão e hau garante hau mat ne hau basic 20 anni sono foran han cavo una fotografia nebe hau hau borisan fotografo murni hau freelance. Nebe sede dificultare la iha è ma de impossibile la iha au mokmela au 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 la los dia gabam nebe au moriso fotografia e depois de tina sanulo ora o filmi forma sound vuol essere ne nebe dia fela ma ebe tem aprende tem hadumi obstacolo hadumi problema estamos nesse desafio se não haver ahorita boa neta está tendo tem problema e está dia ahorita boa neta la barra não vem muito relet la la lais né lei natureza sim estou nisso la barra não vem e ainda nem colo relet la colo tipo isso também tem que sim o desafio se tamanho se ahorita boa sim. Ok, smart people, vai estar um horinha, espera pelo motivo aí, tá roto. Lili vai na mesma com a paixão, com a cara que tu sai fotógrafo, pela foto pontos importantes, na mesma coisa, nessa horinha, um colher para que Lili corra para fotógrafer, né? Ok, Raul Vitória Gomes, Ramuto com a equipa toma, que tu agradeceu aí, no adeus.